bana. Deh, langgar Uda. Ih, lamo mandanga keterangan dari Uda. Kareh jalan itu. Wah. Sanang lah iduik sabananyo. Siang ari udah ka jago. Bak cando urang kayo gaya iduik. Sia aja kejo kuniang tu lah. Ni calik pija ko mo lagu nah. Nak sia yo? Nak du urang baru mode jan ndak ko. Moh ko. Endeh, sia paja ko? Tangah ari siang pakak ko galak-galak surang. Ko lah ado urang gilo ang mah. Galak e den lah, ado kecen lah picak iko muko den manangih. Ado kecen den galak. Dek ang, gembira se. Satu banua nama gembira ado kecen. Oke, ko dah manangih. Manangih manga, dek kurok saketek ko. Iyo. Ado iko tu. Ubek banyak di ladang den tu ah. Ado hutan ni, cuy. Iyo tu. Alah tu, alah tu mah. Ah. Alah dah. Nyo baa carito tu? Den patang bacarito jo kawan eh. Curhat den jo kawan eh ka patang. Kironyo sampai ka cewek den ko. Ah, tu? Tu yang dah. Iyo, namonyo tarimo penjelasan dari den tu dah. Alun timbang tarimo langik bumi lai. Aden nanyo putuih ane. Ah, manga, manga nangih siang tangah ari pakak lah. Nan mode baru ang nan caliak jak tadi mah. Aden lah mangkik kalang nan caliak ang mah. Maloyo nan caliak ang ah. Patang-patang ko den kecek ang lai ah. Kok ka maota tu. Ang caliak urang eh. Karambi kecek ang tu ah. Tibo dinyo jadi pinokuik tu mah. Itu ka dipangan. Nak ang SMS eh, kai? Manya-SMS den. Ah, kecek ah. Nyo namo manarimo keterangan dari den. Tu ah, kecek ah lai. Den kecek tu talu deh, dah. Talu barang kecek ah, guys. Tinggi ruok pado galeh lah, kecek. Tinggi ruok pado galeh. Iyo. Dipakak cewek ang tu, tu mah. Ang kecek an ka bajalan pakak ko mah ya. Dima-dima tinggi aia tu lai tu mah ya. Nak tinggi galeh lai. Di paja ko ya. Ah, dah. Aden sanang-sanang panuah ko, jan ang buek den malimpah. Yang bae ang ko. Ane ngan sanang ang lai. Den hibur ang ah. Ane kau dah hibur den tu. Ani ang. Ah, jan den bonda je dah. Ndak. Ndak, den di rumah tu ah. Yo ndak. Ndak, ndak kopling. Lah. Ma baraja? Di ma namuah dah. Bypass, bypass. Antak ado putuih ko. Ndak ado lah. Jalan rami tu sero baraja, ndak capek andai yak mah. Ndeh, itu lah. Lah. Langsung kau sawah dulu ah. Barai sawah dulu. Ah. Rancak strategi udah ngaleh. Laku lah, laku. Yo, lansek. Ndak ado urang ka bali lansek kah? Lansek, lansek. Lansek manih, manih, manih. Lansek dek satandan lo buah den nyo. Buah sabatang ni sero. Pitih den dek. Lansek dah. Maton, Bang. Ndak ado nah. Di bawah tu ah. Ndak ado nah. Kan lah ado pos tak? Ah. Gulek-gulek ah. Kok beli ko? Panangih nah ini. Kama baraja ko ah? Lansek, lansek. Wih, lansek mah. Bali. Balilah. Dah, sanggup dah. Saya baru patik nah dah. Dah sanggup dah. Caliak lu dah. Bara, bara? Sanggup 5.000 dah. 5.000 tu lah nyo kulek asa. Mana mah? Ndak, lansek, lansek tanaman mah dah, baru patik nah di bukik ni mah. Kurang ya. Kicok lansek, lansek manih lansek mah. Ah, paik incek mah rang. Incek tu paik ya. Kali ka bali ko. Bali lah. Bara lah den bali ko. Nak bih dapek kicok se lansek den ko ah. Kicok lah den mambali mah. Ndak bali ko. Nya den bali ko suliang manjam di bawah ah. Bakuat den lo, guys. Nyiang lah. Kicok ka mangicok se mah. Tu ni kicok lah yang kembali. Eh, kembali. Ah, yalah. Ko abih dapek kicok se punyo den ko. Lansek ah dah. Lansek, lansek gambolo mah. Lauk atau lansek yang jua ko? Indak kalau encek mato, lah bakicok tu batanyo ka itu lai. Jaleh ko lansek den jua. Tu gambolo-gambolo aja nge. Dari teh bukik ni den turun lansek den ko mah. Weh, waang panuah no deang mah. Pasalero lai mah dah. Yo, tadi lah bakicok-kicok lansek den ndak ka babali dah. Ih, waang ni. Lah, lah, pai, pai lah. Ji, den sadang-sadang panuah ko pacik den nah. Tu panuah den di ma balatakan? Panuah se pacalian ka den mah. Panuah den di ma balatakan? Eh. Waang paja lu. Banggaleh tampek urang tipis lu gaya. Awas, ang. Apo cik ni nah? Basobok den patah-patah. Tadi emang sobok sini ado patah-patah semua tadi lah. Gaya. Ni lah sobok den patah-patah. Tanah den bagi. Ajan lah dia. Alah, ajan tu. Yo, tadi tu teori mah. Lah, duduak sakolah. Tu? Diak nda. Diak nda. Kan ko. Ko kopleng ko, ko rem. Ah, iduikan. Ah, tekan ko. Ah, iduikan lai. Cubo cam iduikan, eh. Ah, yalah, ko inyo ko mah pakak. Ah, itu. Ah, lapeh lambek-lambek. Lah, gas, gas. Lapehan. Baa caro, eh, kuah. Ah, yalah, paja. Lang lek, lang lek. Dek, dek. Yo. Lapehan. Baa caro, eh, kuah. Ko lah, alah, ko mah, alah. Abih sabaran dang ko mah. Tapi tadi dah majan, den nak mapandai tu ajan lah, den. Pakak, Mak. Aden ko indak jo leh, kuah, iyolah, mah. Lah, lapen ko lambek-lambek. Lah. Sakik kiang tu lah, ya. Ah, tu lah, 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 capek, capek. Lah, lah, taruih. Ko nak paja rimau dek kau, eh. Nak laku lansek den gara-gara nyo kicok se dah. Eh, karajo ni, cak tu. Eh, karajo ni. Taruih. Tu, pangan lai. Jalan nanti taruih lo. Aku tahu lah, man. Oi, tu nan perai, nan perai, nan perai, lansek perai, ah. Acang. Lansek perai. Dah. Dah, tolong dah. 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 Dah, patah kaki den dah. Dah. Tu yang dah. Yo, nak munyo tarimo penjelasan dari den tu dah. Yo, anjek caliak lah urang ka ajak motor tu. Karambi, karambi kecek, ah. Nyo jadi pinukuik juo ko mah. Tak tahu den, tak tahu. Karambi, karambi kecek tu. Gang lah. Kok ka motor tu? Dari waang karambi sampai kinyo ka pinukuik sadi lah tu mah. Ndak abih dek bakicok salansek den ko ah. Lansek ko anak gambolo ko. Ganti. Ko lansek lauak ang jua. Lah mancik mato lah saleh ko lansek lah bakicok mah ha. Tu gambolo-gambolo ah lo kai. Dari ateh bukik ni den turunan ko mah ha. Baa. Ko lansek tu ai, ang jua gambolo-gambolo a lo, gai. Indak mancek mato, sajaleh ko lansek den jua. Tu gambolo a lo, cang, gai. Iyo lansek gambolo mah. Lansek bukik ni den turunan ko mah. Iyo. Aja ko nyo galak. Wah, galak, galak. Boleh indak, gai. Lah.